Jika sampai bagian penyalaan, sampai pemulihan, sampai pemulihan. Jika pakainya boleh, rekomendasi tadi sama boleh pada pakai itu bagian penyalaan. Boleh kacau. Para penonton pada sampai di jalan satu meter berikutnya dia memilih Jero berpokok kesehatannya dengan mencuci tangan di air yang mengalir. Memakai sabun, jangan lupa memakai masker dengan jaga jarak 1,5 meter. Apabila dia bersama protokol kesehatan untuk orang COVID juga masih laporan banyak baru Omikron. Amerika kontra kepada Indonesia pada satu melanggar peraturan terutama